Bonswar, byenveni pour swiv nou bilten pour sa Zedi, le 2 Zanvye 2020. Nou vwar bann gran tit pour konmanse. Apartir Septanm lannen prosenn, tou bann dimoun ki annan 10% par oubyen kontrol lo nenport ki biznes pou bezwen deklare e donn zot lenformasyon personnel. Problenm striktir ki pa ti'n ganny prevwar i fer ki kou renovasyon lo Théâtre des Palmes i ekspekte ogmante e desizyon pou bezwen ganny pran si pou kraz sa moniman nasyonal e rekonstri en lot oubyen ranforsi son bann miray ki pe grennen. Sitiasyon dife Lostrali i kontinyen agrave, lafimen ek loder in ariv ziska Nouvel Zelann. Kapital Lostrali, Canberra, pe ganny konsidere lavil pli polye dan lemonn aktyelman e Guinée-Bissau, dirizan lopozisyon prensipal, ansyen Premye Minis Umaro Sissoco Embaló, i ranport eleksyon prezidansyel, i dir i oule rezoud bann tansyon politik ki annan dan son pei. Nou vwar bann nouvel an detay aprezan. Byento, bann dimoun ki annan 10% par oubyen kontrol lo nenport ki biznes pou bezwen deklare. Sa pou ganny garde e servi par bann lotorite konsernen an ka i annan okenn lenvestigasyon ki konsern blansisaz larzan oubyen larzan ki ganny servi pour finans terorizm. Sa pou pran lefe Septanm lannen prosenn, 2021, atraver en lalwa ki pe ganny propoze. Task Force ki pran bann aksyon finansyel, FATF, ti ganny etabli Paris an 1989. In fer rekomandasyon ki Sesel i kolekte lenformasyon lo bann propriyeter biznes. Sa i avek bi anpese ki larzan i ganny servi pour finans bann aktivite terorizm, blansisaz larzan e lezot menas pour sistenm finansyel enternasyonal. Resaman, Konsey Minis ti aprouv en lalwa, Beneficial Ownership Bill, ki fer provizyon pour bann propriyeter biznes oubyen endividi ki annan omwen 10% par dan en biznes anrezistre zot detay personnel. Bann basic lenformasyon ki bezwen annan se non sa dimoun, son ladres kot i reste, son dat nesans, ki kantite shares ki i own dan sa biznes, e osi son nasyonalite. So sa i bann basic lenformasyon ki i pou require ki sa bann dimoun ki own sa biznes i bezwen transmet sa bann lenformasyon kot en sekreter pour sa biznes. E annan bann kriter ki nou pe mete, par egzanp, pour sak sekter, ki at least i bezwen en sekreter ki pou fer en database pour sa biznes. SS Payet i dir ki sa pou permet FIU ganny lenformasyon ki pou ganny anrezistre dan en landrwa santral. Sa bann lenformasyon pou ganny garde atraver en sistenm sekirize. E i ava ganny servi par bann lotorite konsernen parey FIU an ka zot sispekte okenn tranzaksyon ilegal. I pou ganny share avek bann law enforcement agencies, par egzanp, si i annan investigation ki pe go on, ouswa, par egzanp, si i annan bokou bann exchange of information ki ou share lenformasyon, ouswa, par egzanp, si ou annan en lot pei ki li, par egzanp, i pe investigate en case, i rod sa bann lenformasyon avek SRC, Seychelles Revenue Commission, ouswa i kapab rod sa lenformasyon avek FIU. Me la ki i annan pour bann exchange of information. Sa sistenm ranmas lenformasyon pou osi fasilit travay Komisyon Reveni Sesel, sirtou an sa ki konsern lenformasyon taks. Menm si i annan son exchange of information avek bann lezot pei, par egzanp, nou pe koz nou Lafrans, i annan bann lenformasyon ki nou ti napa pour nou kapab share avek zot, akoz nou ti napa provizyon dan lalwa pour nou kapab enforce sa. Me Lafrans, son tax office pe dir ou koumsa, be la sa lakonpannyen, lekel ki own sa lakonpannyen. Sa i al kot SRC, e SRC li bezwen fer investigate. Once ki'n ganny sa lenformasyon, anvoy kot sa tax authority Lafrans. Me la avek provizyon ki nou annan dan lalwa, definitivman SRC pou annan power pour li kapab retrieve sa bann lenformasyon. Pour bann lakonpannyen ki dan biznes leksplorasyon bann prodwi, par egzanp delwil brit, zot lenformasyon pa pou sekre, me plito ganny mete dan domenn piblik. Zot, akoz lalwa i en pe pli firm, bann standar enternasyonal en pe pli firm, ki i publicly available. Tou sa lenformasyon pou available publicly. E sa, as soon ki lalwa ki Prezidan i assent e by aprouvasyon Lasanble, li i pou vin, tou sa bann lenformasyon i bezwen ganny available publicly. So nou pou zwenn avek Rezistrar Zeneral pour fer sir ki at least bann striktir i an plas pour sa bann lakonpannyen. Napa bokou zot, me selman li pou available publicly, e dimoun i pou kapab ale at Registrar ganny sa lenformasyon. SS Payet i dir ki zot osi annan plan fer en evalyasyon bann risk lo nivo nasyonal e pli tar zot a vwar si zot pou sanz kriter lekel ki devret anrezistre. Letan nou'n fer en pe resers enternasyonal, nou'n krwar bokou pei kekfwa i annan sa 25, 25% threshold, me sepandan zot pa ankor ganny assess par FATF. Me de trwa pei ki nou'n vwar ki annan sa lower threshold 10%, zot in fini ganny assess avek FATF. So nou'n pran kekfwa lo sa threshold 10% ki nou'n vwar ki li in ganny assess, e FATF in vwar ki at least sa en threshold ki at least i kapab ganny anrezistre pour sa bann lenformasyon. Dan ka kot en lakonpannyen i fermen, sa bann lenformasyon lo li pou ganny garde pour en peryod 7 an, an ka i ariv okenn ka ki bezwen fer lanket. Problenm striktir ki pa ti'n prevwar i fer ki kou renovasyon lo Théâtre des Palmes i ekspekte ogmante. Bann enzenyer i aprezan bezwen deside si pou kraz sa moniman nasyonal antye e rebatir en lot, ouswa si pou ranforsi son bann miray ki pe grennen. Sa i osi vedir ki dat ki ti'n dir pou reouver sa batiman Mont Fleuri pou bezwen prolonze, petet i a kapab reouver an Me oubyen Zen sa lannen. Dilenm kot Théâtre des Palmes. Enzenyer ki pe travay lo renovasyon sa moniman istorik pe bezwen swazir ant demolisyon total ouswa ranforsi sa bann miray ki frazil avek beton. Pe enport ki zot swazir, sa travay i pa pou bon marse. Sa building li menm, i ganny konpoze partly dan mortar, lime mortar, i lo en sirfas deor, e dan milye i ganny met ros, i ganny mete ansanm avek later rouz, mix ansanm. Be sa bann later rouz dan milye ki i fay, e letan kontrakter ti pe demoli, ti pe tir sa bann krepi, konmsi sa bann krepi, nou war sa bann ros i zis tonbe. Be sa pour, sanmenm sa ki nou bezwen fer arete travay pour nou come up avek en lot propozisyon. So, ki nou kapab pran en solisyon lo ki mannyer nou pou tackle sa problenm. E i annan de solisyon. Nou pou anvlop li avek en lot layer konkret ki ganny reinforce pour nou kapab tenir pwa roof, ouswa nou pou bezwen demoli building e refer li nef. Sa travay ki pou fer, i fer ki kou pou ogmante, sorti 3.5 milyon roupi pou vin en pe plis ki 5 milyon roupi. Problenm i se ki nouvo twatir i pli lour ki twatir ki ti la avan, e avek leta bann miray sa batiman, sirman i pa pou kapab siport pwa sa twatir. Travay renovasyon ki ti konmans an Oktob ti pou ale pour 6 mwan, me la i ekspekte konplete an Me ouswa Zen lannen prosen. An plis ki sa, reparasyon ki ti ganny fer lo twatir an 2013 in fer ki sa twatir in ganny karya e in osi sanz sa laparans tradisyonnel ki arsitek i oule reetabli. En pti pe krentif ki nou perdi en pti pe son design inisyal. En pti pe sagrinan ki bann renovasyon ki'n ganny fer avan, nou pa'n pran kont sa engineering ki al avek. Akoz sa letan son twatir kekfwa pa ti osi lour ki pou tenir sa, e ti napa okenn gran, gran storage, napa aircon ladan, ti napa sa kalite keksoz. So, la ler nou pe fer renovasyon, nou pe war pour dir nou bezwen retourn son twatir parey, refer, prezan nou pe realize pour dir nou bezwen met en pe reinforcement dan son striktir. De solisyon ki paret ase senp, me desizyon final i reste avek Board bann moniman, e se apre ki Board i pran son desizyon ki travay spesyalize pou kapab konmanse. Pour bokou dimoun, selebrasyon Nouvel An in kontinyen ozordi, apard bann ki'n swazir pour anmiz an fanmir dan lakour, i annan ki'n deside pour al lo lans, i osi annan ki'n profit ozordi pour mazin bann ki nepli avek nou. Beau Vallon, dan ver 1 er apremidi. Malgre ti ase trankil, me ti annan bokou dimoun, viziter konman Seselwa, ki ti pe profit sa zoli letan soleye pour sa dezyenm zour 2020 pour pas li lo lans. Nou sorti dan lakaz, nou al en kou lo lans. Be wi. Prezan mon'n vini, mon war tou i pe deroul normal pour le moman. Mon neighbour, zot in envit mwan, alors mon pa'n refiz zot. Mon'n vini avek zot. Mon'n avek zot konmsi tou dilon lannen, konnen, ups and down, mon'n la, zot in la pour mwan. Leve granmaten, fer en pti sport, apre bag sa pti soft drink. Ya, zis modere selman, veye pour leve demen bomaten ankor. Mwan, mon le 1er Zanvye, mon'n pas lakaz avek mon zanfan, mon de zanfan. So, mon'n pas en wonderful Christmas and a wonderful New Year with my family. So today I decide to come on the beach with my two little kids. So I've been happy. We decided to spend our New Year holidays on the sea. So we're enjoying this time here because it is hot and we're from Moscow and it is super cold. It's about minus 20. So that's why we decided to go to the sea. Me pa tou dimoun ki ankor pe selebre Nouvel An. I annan ki'n profit ozordi pour mazin zot bann pros ki nepli avek zot e pas simityer. Vi ki mon'n travay yer ankor, ozordi mon ganny en pti zour off. Mon dir pour dir mon kapab vin avek mon manman, pour mon vin donn li sa koudmen, get mon frer, mon papa, mon tantin, mon marenn, mon paren, tou sa bann dimoun koumsa. Akoz zot ankor la lo mon leker. Yer mon'n vini, mon'n met fler kot mon manman, mon'n met kot mon msye, mon'n al met kot mon frer, mon'n met en bouke la pour bann dimoun ki'n ale, mon pa konnen kot in antere. Prezan yer mon'n fer lanmes pour mon manman ek mon papa. Apre mon'n fer lanmes pour lezam di pirgatwar. Mwan, mon kontan vin kot mon manman toule, ler bann parey Pak, mon vin get li, apre 15 Out, apre mon fer li fet de mor, apre dan le 1er mon kontan vini. So, mwan la ozordi mon'n vin le 2, akoz mon ti napa transpor pour mon vini, mon garson i dir mon esper li, nou ava fer sela ale ozordi. E la mon profite, mon garson in anmenn mwan, mon vin met son fler kot li. Swa le 1er, swa le 2, nou tou nou kontan vin simityer. Be vi ki mon pa ti isi sa bann letan, mon ti'n al 2 mwan, be la i letan pour mon vin kot mon manman, mon papa, mon papa Sonyen, mon tonton, enn mon tonton fek mor mwan pase, be mon ti deor. Be la ozordi le 2 mon dir pour mon bezwen vin kot zot tou. E pour fer li posib ki radyo ek televizyon SBC i kontinyen anmenn lenformasyon e entertainment dan lakour tou dimoun pour sa dezyenm zour lannen, e menm yer, in annan tou en tim travayer lo stasyon SBC. Juliette Dean i enn bann zournalis ki ti pe travay dan lasal nouvel ozordi. Mon war li enportan pour vin travay akoz menm si apre lafet tou keksoz i kontinyen, nou bezwen travay pour akonpli tou sa ki nou anvi dan lavi. E lannen in konmanse, wi, nou'n fete, la aprezan en nouvo depar. Dan stidyo Radio Sesel apremidi, se ti Carol Nisette ki ti pe egey e enform bann oditer. Mon santi mwan mon kontan akoz apre tou, letan ou la lo radyo, ou pa santi ou tousel akoz ou bann oditer i touzour pe call ou, pe gete ki mannyer ou ete, pe swet ou bonn ane. Me letan mon'n desann osi pour vin isi, mon pa'n war gran selebrasyon dan kanton, mon pa konnen si kekfwa dimoun pe detann, ouswa kekfwa i annan ki pe dezennen kot fanmir in kit lakour, me mon vwar li en lannen trankil, ozordi le 2 Zanvye, normalman dan lepase in toultan annan bann gran selebrasyon, lanmizik partou. Mon pa konn kekfwa dan sid, dan was ki mannyer i ete, me dan nor, mon war li tre trankil. E zofisye transmisyon, Harry Dingwall, li i ti pe fer sir transmisyon progranm lo televizyon SBC i pas byen. Konmsi mon pa anmize bokou, mon plito konsantre dan mon travay akoz nou bezwen fer li, bezwen annan enn pour fer li. Si pa mwan, i bezwen en lot, me mwan ki arive pour fer li, mon santi mwan pri. Savedir ou pa'n selebre ditou pour lannen la, ou la pe travay? Wi, le 31, le 1er, ozordi le 2. Vwala. Antretan, demen i en lot koze piblik, kot bokou a dwatet swazir pour pas li an fanmir. E mwan osi mon la dan stidyo pe anmenn zot sa bilten. Alafen lannen, bokou nou i tant pour montre nou gratitid anver lezot. Resaman, en ansyen group etidyan lekol Grand Anse Praslin ki ti termin zot letid an 1986, pour montre zot lapresyasyon e gratitid, ti organiz en dinen pour zot bann ansenyan. Sa ti osi lokazyon pour fer lesanz kado. Ziska prezan, tou keksoz pe al dapre plan. Nou'n byen konmanse, dinen ti byen bon, e nou pe byen have fun antre nou ek nou bann teachers. Randevou pour sa sware detant ti'n donnen kot lotel Oasis. Retrouvay pour sa group etidyan avek ansenyan ti deroul dan latmosfer detant. Sa ti en moman pour rakont bann dernyen nouvel e partaz bann moman for, bann bon moman ki zot ti pase ansanm. Letan ti gou, 1986, my friend. Konnen ti diferan konmela, vreman diferan. Ti annan sa kamaradri lekol, ou konpran. Apre ti annan keksoz ki napa konmela, ti annan gran respe pour nou bann teachers, that sort of thing. Konnen teacher ti en teacher. E nou ti la pour aprann osi, ou konpran. Ti napa bann zwe, ti annan bann zwe antre nou, ou konpran. Me selman, nou ti en laklas ki ti fer, mon krwar, pli byen legzamen P9, koumsa lepok ti P9, mon krwar nou batch Grand Anse Praslin ki'n fer pli bon legzamen P9 osi. Ti annan plizyer temwannyaz. Sa letan, nou ti bezwen servi bros koko pour nou netway nou laklas. Ler nou ti met duty roster anler, ti annan bann ki ti konplent, zot pa konn brose, zot pa'n zanmen netwaye, zot pa konn brose. Alor nou ti fer li pli fasil, ki sakenn ti responsab pour bros kot zot latab, kot zot, mon krwar zot byen rapel, kot zot latab. E ti annan enn ki finalman i ti bezwen konn mont lo son bros koko. Sa nide, mwan ki ti koz lo la premye, zis pour nou kapab remersi nou bann teachers pandan tou sa letan ki nou'n pase avek zot depi lakres ziska dan P9. E mon krwar nou'n ganny partisipasyon lamazorite manrmay. E depi kan nou'n met sa proze, laplipar manrmay in welcome sa byen menm. Dapre bann ansenyan, sa group etidyan dan zot lepok ti travay byen dan laklas. Zot ti montre bokou respe pour zot ansenyan. They were good. Zot ti bann manrmay ki ti donn nou sa lanvi teaching. Menm regard zot laz. Si ou war zot in organiz sa, zot konnen pour dir sa bann teachers in anmenn zot kot zot ete konmela. Pa toudilon, me konmela in konmans zot, depi konmsi in konmans zot. Zanfan ti vreman annan sa respe e sirtou sa bann manrmay, sa bann group la, zot ti bann manrmay ki konport zot byen dan laklas. Zot pa ti, byensir, ou ti vwar enn koumsa avek en pti pe problenm, me i ti napa en kantite. E si enn ki ti pe fer problenm, lezot ti touzour la pour remet zot dan ladrwatir, pour dir zot, ekoute, la ou pe al tro lwen, sa pa byen sa ki ou pe fer. Parmi sa group ansyen etidyan, ti annan en group ki ti sorti Mahé pour vin donn zot sipor osi. Sa reportaz i anmenn nou ver lafen bilten, me avan kite, mon rapel ou bann pwen prensipal sa bilten. Apartir Septanm lannen prosenn, tou bann dimoun ki annan 10% par oubyen kontrol lo nenport ki biznes pou bezwen deklare e donn zot lenformasyon personnel. Problenm striktir ki pa ti'n ganny prevwar i fer ki kou renovasyon lo Théâtre des Palmes i ekspekte ogmante e desizyon pou bezwen ganny pran si pou kraz sa moniman nasyonal e rekonstri en lot oubyen ranforsi son bann miray ki pe grennen. Sitiasyon dife Lostrali i kontinyen agrave, lafimen ek loder in ariv ziska Nouvel Zelann, kapital Lostrali, Canberra, pe ganny konsidere lavil pli polye dan lemonn aktyelman. E Guinée-Bissau, dirizan lopozisyon prensipal, ansyen Premye Minis Umaro Sissoco Embaló, i ranport eleksyon prezidansyel, i dir ki i oule rezoud bann tansyon politik ki annan dan son pei. Sa i anmenn nou a lafen bilten. Mersi pour ou latansyon e bonswar.